eto, mi ddod at ei gilydd yn gynnyll ar hyn i gael addoli yr arglwydd ac i gael nesau ato. Mewn mawl a gweddi. Diolch i Wida, bod wrthi ar yr organ. Diolch i fawr am paratoi ar gyfer heddiw yma eto. A dyn ni'n hyderu bod na felly yn dilyn ar y we yn ystod. A clywing mynd i'r nefo, ar ogyn y clywing nodi'r penner, dyna'r bobl yno yn gwrando arno ni, gobeithio bod y sain rhywfaint o well, dyn ni'n gael o bod o'n gwella eto yn erbyn wythnos nesaf ar y we. Rwy'ch chi'n ei gael gair bach o wedi i cyflwyno hynny ac i agor yn hoedfa. O ddiw ein tad, ni'n diolch i ti am y wahoddiad cynnes caredig a thrigarog i dy hun i ddod ata ti, i gyflwyno hynny i chdi. A dyn ni'n gwneud hynny bore yma yn hawelwch y lle hwn, hefo'n gilydd ar glwydd. Gan ofyn i chdi, roi ni gawod i dy geisio, roi ni ysbryd i dafolu ni o dad, a'n cynorthwyo ni i dafolu ni efo'n gilydd yma mewn ysbryd a gwirionedd. Yma hyd ac adre hefyd arglwydd, da ni'n gofyn i dy bresenoldeb di fod yn llenwi'r mannau a gyrydyn ni. Yn gofyn i ti yn helpu ni ganolbwyntio arna ti ac yfynu di'n agor air ar ein cyfer ni. Yn bendithio ni fel hyn wrth i'n ni dy geisio di hefo'n gilydd. Gofyn hyn yn enw Iesu Grist. Amen. Mae'n ter wythnos dwytha, mi ddaru ni fynd at salm gyfarwydd, sef salm 23. Yn salm sydd yn sôn am arweiniad a chymdeithas a ddarpariaeth yr arglwydd ar ein cyfer ni, bod o'n rhoi popeth sydd ei angen arno ni. Mae'r salmau, mae'n iawn o'n nhw'n gyfarwydd i chi, ac mae yr ydyn ni wrth droi atyn nhw yn gallu bod, yn gweld fel yr oedd y salmydd yn gweld, bod yr arglwydd gyda bobl amser, neu bynnag oedd i amgylchiadau fo. Ar wythnos yma, mi awn ni at salm arall. Symud ymlaen i ni bach at salm 27. Ac mi ddarllenw ni honno o gilydd yn y man, ond gan bod rhywun wedi dangos y llun. Llun yma sydd yn gyntaf ar y sgrin. Pobl yn disgwyl. Mae'r salm yn sôn am ddisgwyl. Welwn ni ddim pobl yn disgwyl fel hyn ar hyn o bryd, ac am dipyn eto, mae'n siŵr bod nhw yn reit agos o'r gilydd a dim masg ganddyn nhw chwaith. Maen nhw'n disgwyl am fys. Ac yn ôl ryw arolwg yn y cyfnod cyn y pandemig, dyna fe oedd yn peri rwystredigaeth fwyaf i bobl oedd gorfod disgwyl am bethau nad oedd ddim yn dod mewn pryd. Disgwyl am fys. So fys yn fawr o neb ar bysys dwi'n ei gweld erbyn hyn. Maen nhw'n mynd heibio yn wag ac ambell dim ond un y ddau wrach yn gorfod pellhau arnyn nhw. Ond yn ystod yr cyfnod clo yma, ac oddi ar hynny hefyd, dyn ni wedi dod i arfer efo disgwyl am bethau. Bod yn amneddgar wrth giwio, neu mynd i mewn i'r siop bapur, neu i'r archfarchnad, neu mewn gwirionedd, bod nhw wedi mynd yn free for all bellach. Ond mi roedd yna lyniau, wrth i rai o'r siopau yma agor. Ac mae yna un yn y fan yma o'r siop fawr honno, mae'n ei weithio i henwi hydwch. Mae yna Gredo Ikea o'r 3 ganrif, ond bellach mae yna lawer yn credu yn Ikea yn y canrif ni, a hwnnw yn foddion cynhaliaeth i lot o bobl sy'n posib cael pob dim yno. Ac mi roedd pobl wedi methu'r lle yn arw iawn. Wedi ddangos y llun yna rwy'n nesaf yn y fan yna. Ciwio
lond a ceri o faes parcio. Lle bod rhai ohonoch chi wedi bod yno yn lliwio i gael mynd i mewn efo'ch troli. Parcio yn un lle, lliwio a pellhau mewn lle arall. Roedd bobl fodlon aros i gael mynd i mewn i'r siop yna oedd yn gwerthu pob peth yr oedden nhw wedi golli dros y misoedd cynt. Be dyn ni fodlon disgwyl amdano fo? Be dyn ni fodlon aros amdano fo? A'i geisio mewn gwirionedd. Ydy'r peth pwysica genon ni. Mae'r salmydd yn sôn, Dafydd mewn gwirionedd yn sôn am yr un peth yna a maen nhw'n geisio gan yr arglwydd. Mi ddarllenwn ni salm efo'n gilydd beth ohoni ac yna mi glewn ni clywed yn fan yma yn canu am yr un bendith yna yr ydym ni'n ei cheisio gan yr arglwydd. Os ydych chi'n gweld y sgrin, mi ddarllenwn ni adnodau cyntaf yma efo'n gilydd. Yna mi ddarllenna i ganol y salm y hun ac yna mi fydd ysgrifen yn fwy i ni gael darllen o ddiwedd y salm hefyd. Felly mi ddarllenwn ni y ddwy sgrin gyntaf i fyny at adnod 5 hefo'n gilydd. Cyna mi ddarllenna i ac yna mi ddarllenwn ni'r adnodau ola hefo'n gilydd hefyd. Hefo'n gilydd felly. Yr arglwydd yw ymolini am gwaredigaeth ac bwyd romaf. Yr arglwydd yw caderni fy mywyd ac bwyd ychrynaf. Hanu ei dwg yn cael amdanaf i mysu i'r byw. Bwyd wrth wynebwyr am gyfynion fydd yn bathlu ac yn syrthio. Efai gyrru yn gwersyllio i'n hedyn, ni gofnau yn halon. Nid oedd rhyfel ar y gwarthal, eto fe fyddwn yn y delis. Un peth a'r maes gan yr arglwydd, dyna rwy'n ei geisio, gan byw yn hir arglwydd holl dyddiau y mywyd, i edrych ar hawgarwch yr arglwydd ac i'w nodyn yn ei denol, oherwydd fe'n ceidw yn ei gysgol yn byd arglwydd am cinio i newn yn ei babell am codi ar graig. Wrth i mi ddarllen ymlaen. Cynawr fe gyfyd ymhen goruwch fy ngelynion o hamgylch, ac offryma finnau yn ei deml a berthau llawn gorfolaeth, canolaf yr arglwydd, gwrando arnaf arglwydd, canleddaf, didrigarol wrthydd ac ateb fi. Dywedodd yn halon amdanat, ceisia ei wyneb. Am hynny ceisia dy wyneb o arglwydd. Paid a chuddio dy wyneb o ddiwrthydd, nath roi maeth dy was mewn dicter, oherwydd buos yn gymorth i ni. Paid am gwrthod nam gadael o ddiw gylwaredwr. Byddai yn had a nam cefnu arna, byddai'r arglwydd yn yn erbyn. Dysgu ni dy ffordd, o arglwydd, arwain fi ar hyd llwybr union, oherwydd yn gwrthwynebwyr. Paid am gadael i fympwydd yng ngelynion, oherwydd codol yn erbyn, dystion cyrwyddog sy'n bygwth trais. Wedi Dafydd ac yna i afel o'n addewid yma ar ddiwedd y salm a allwedd mewn gwirionedd i'r salm mae hyd wrth iddo fo sôn am ddisgwyl wrth yr arglwydd. Wrth i ni ddarllen ddwy adnod yma hefyd efo'n gilydd. Mae rwyf yn sicr y cawel daion i'r arglwydd yn hir yr haebyw. Disgwyl wrth yr arglwydd, i gryf a gwrol y galon, a disgwyl wrth yr arglwydd. Yn y bendith i fod y darllen yna a brando o iair. Mae rhwy am fod i ganu am yr un bendith yna. Da ni'n cheisio gan yr arglwydd Eifion Wyn yn canu'n syml ac yn hyfryd dros ben yn ei emyn 144 wrth i gilydd ar y sgrin. Ond mae canu Eifion Wyn yn hyfryd ac yn syml dydy, roedden ni ddoe yn edrych i lawr ar gwm Pennant o ben crib Nanlle. Ac Eifion Wyn wedi canu i hyfrydwch y cwm hwnnw, cwm hyfrytaf y cymoedd
arglwydd canolmaethos bywyd bugail mor fyr a'r cwm yma mor brydferth, felly dwi'n mynd dweud yn iawn, mae'n Iwan Wyn yn dweud lawer iawn gwell a symlach wrth gwrs. Dwi'n dweud yn syml yn dda, yn hyfryd iawn, hefyd fel Dafydd yn yr emyn nesaf yma. Diolch yn fawr iawn, yn ymwysgar iawn i Chloe am fod yn canu yn cyfer ni. Yr un bendith yna, dy roi cheisiad ddim ond hynny. Yn gras, ysgaru fi traflu, mwy o ras, ysgaru. Can gras, ysgaru, bod yn lun a cheisio yr arglwydd. A'r un bendith yna hefyd, y mae Dafydd yn gosod yn sail ar gyfer pob cais arall. Dyma mae o yn geisio yn fwy na dim byd arall. Ac mae'n fodlon buddsoddi popeth arall i mewn iddo fo. Fel ydym ni'n gweld Iwan Wyn yn sôn am gael gwaith a dawn sancteiddiach. Gallu dod a chyflwyno yn doniau a'n gwaith i gyd a popeth arall yn ei wneud. Cael sancteiddio gan hau hwnnw a mae'n disgwyl hwnnw'n dod o dan bendith yr arglwydd wrth i ni geisio'r un peth yma. Dwi'n beth ydyn ni yn ddyhau fwyaf amdano fo. Beth yw'r un peth? Ond mae'r salmydd yn ei unplygrwydd un peth yma mae o'n gofyn amdano fo ac yn canolbwyntio arno fo, yn ffocysu ac yn gallu dod â phob peth awr i'r fan yma. Yr un peth o fynais gan yr arglwydd, dyma yr wyf yn ei geisio. Falle bod ni dros y lle bob man yn gofyn am lawer o fendithion, ac mae Duw yn gaddo llawer i ni. Falle nad ydym ni'n gofyn am ddim byd yn benodol gan Dduw. Ond mae Dafydd yn dangos y ffordd i ni sut i fod yn implyg yn y gofyn, yn syml
yn gofyn. Felly yn syml yn byw hefyd. Dyn ni wedi dysgu, falle, ynglyn â hynny dros y gas yn ei gweud y cyfnod yma. Cyfnod diwethaf yma. Yr cyfnod yma dyn ni'n byw ynddo. Dyn ni wedi dysgu beth sy'n bwysig mewn bywyd i raddau helaeth. Dyn ni wedi dysgu wrth i ni gael gwanwyn hyfryd a cael bod mewn man yn llunynau wedi disgu mewn man hyfryd yma yn ardal y Wyddgrug a mwynhau byd natur. A phopeth sydd wedi weld o'n gwmpas, popeth o ddaw o fi wrth yr arglwydd. Cael y fraint yna. Dyn ni wedi cael dysgu a bryhau am gwmni gilydd a chwmni teulu yn ogystal a chael annog yn gilydd hefyd. Dyn ni wedi bryhau am gael addoli llefo'n gilydd. A dyn ni wedi gweld beth sydd yn bwysig, cael beth sydd ei angen arno ni, a pan mae popeth yn iawn, mae popeth yn iawn. Mae gennym ni iechyd, a mae gennym ni ofal a to dros y pennau bwyd yn y cwpwr. Mae pethau'n da arno ni. Sy'n angen i mwy arno ni. Cysgo bwyd a ddillad, tua'r pobaith sy'n. Ond yn ymwybodol iawn, mae hwnna bobl heb cysuron yma heb yr hyn sydd yn bwysig mewn bywyd. Yr un peth yma, medde Dafydd, yr wy'n negeisio, yn golygu cael byw yn hir arglwydd o llygau yn oed. Cael cwmni yr arglwydd. Cael nid yn unig byw yn ei dŷ, ond cael bod yn rhan o'r tŷ. Fel mae'r arglwydd Iesu'n cynnig i ni osod yn bywydau ar yr un sail yna sydd i'n bywydau ni ynddo ei hun. Yr un garreg sylfaen yna. Yr ydyn ni fel cerig eraill yn yr adeilad i gael yn adeiladu i fod yn breswylfaen ond yn le lle mae byw a lle ydyn ni yn gallu gwneud yn cartref a nyth hefyd. I edrych ar hawddgarwch yr arglwydd. I edrych ac i ffocysu yn meddwl am heneidiau a'n ysbryd ato ef ei hun. Edrych arnat. Edrych ar yr arglwydd Iesu. Edrych at yr hyn y mae o wedi'i wneud troson ni. Yr hyn oll y mae o wedi'i ddangos ac wedi'i roi i ni. Wrth i ni edrych Iesu at y groes a meddwl dyfnder dangau los. Ryd hyn rwy'n yn dibwysio byd a'r holl ogoniad sydd yn ei gyd. Yn y fan honno, wrth i ni edrych. Mi allai Dafydd edrych ymlaen at yr hyn y bydde'r arglwydd yn ei wneud eto. Mi allwn ni edrych yn ôl at yr hyn mae'r arglwydd Iesu wedi'i wneud troson ni. Edrych arnat Iesu. Dibwysio popeth arall wrth i ni edrych at yr arglwydd Iesu. Cymofyn yn ei heddwl. Cymofyn amdano. Geisio oherwydd nid pobl sydd yn eistedd yn ôl gan hamdena wrth ddisgwyl yn yr arglwydd sydd yn credu mai nad oes rhaid i ni wneud dim byd i'w geisio yn yr arglwydd yn gofyn i ni fod. Ond pobl sydd yn actively seeking felly yn ei geisio ef yn weithredol. Yn ceisio'r bendith yma, yn dal ati i'w cheisio ni, dal ati i ddisgwyl amdani ni. Ac felly, da ni'n gweld ar ddiwedd y sawl, wrth i Dafydd fod yn perswadio un ac yn canolbwyntio ei holl ddehia ar yr arglwydd ei hun, a'i galon ei hun yn dweud wrtho fo. Yr hyn sydd y tu mewn iddo fo yn dweud wrtho fo. Ceisia yr arglwydd. Mae hynny sydd dda i ni. Mae'n gweld, yn ymuno gweld ar ddiwedd y sawl yna. Dal gafel yn yr addewid, mae Dyw yn ei roi wrtho fo. Disgwyl wrth yr arglwydd, bydd gryf a gwrol dy galon a disgwyl wrth yr arglwydd, yr addewid hyfryd yna o'i blaen ni, diffyg
Lludiaswn pen a chredaswn weled Daioni'r arwydd yn hir y rhai byw. Eisiau cael gweld byw ar waith yn y plith ni. Eisiau cael gweld byw ar waith yn ei fywyd ei hun ac yn modlon buddsoddi hun i mewn i hynny. Buddsoddi hun i mewn i geisio hynny, i ddehau am hynny ac i ddisgwyl wrth yr arwydd. Felly mae yna waith dal ati i ddisgwyl wrth yr arwydd ar ryw gyfnod, ar ryw waith felly sydd o'n blaenau ni yn y bywydau wrth i'r tymhorau fynd rhagdyn nhw, wrth i'r rhod droi rwan ganol y mis, a diwrnod dydd cynhered ar nos, ar hydref byddwn ni'n mynd i mewn iddo fo ar gaeaf wedyn. A mae angen cynhaliaeth arno ni. Mae angen ar i ni ddisgwyl wrth yr arwydd. A mae angen i ni dyfalbarhau a dal ati hefyd. Mae angen nerth i ni wneud hynny. I ni dyfalbarhau yn ymofyn am yr arwydd. Ac mae amryw o esiamplau ni yn y dyfalbarhad mewn byd natur ac yn yr ysgrythur yn yr ystod. Dim yn crynhoi dyfalbarhad yn fwy i ni rwsyd na'r pysgod yna sydd yn gwneud ei ffordd, y rheogiad yna sydd yn gwneud ei ffordd o'r môr yn ôl i fyny'r afon y cafon mwyn magu, yn ddihi ac doedd a ddelo na'n gwneud ei ffordd yn ôl i'r fan yno. Yn ceisio eto goresgyn pob rwystyr, neidio pob rhiagr a chael ei hunain yn ôl yn y man yna y deithio nhw ohono fo. Lot o dyfalbarhad gan yr heniogiaid pysgod yma wrth iddyn nhw geisio dod yn ôl i'r man deithio nhw ohono fo. Dal ati ganwaith, yn blino yn y dal ati, ond yn mynnu dal ati, nes maen nhw'n llwyddo i fod yn ei olau. A'r llun nesaf, fel dydodd rhywun am afon. Dydy afon ddim yn torri trwy'r graig oherwydd i gryn, ond oherwydd bod hi'n dal ati i lifo, bod hi'n parhau yn ei hyd. The river cuts through rock, not because of its power, but because of its persistence. Dyna Jim Watkins. Dyn ni'n cael yn cymell i ddyfalbarhau, i dal ati yn y bywydau bob dydd, yn y bywyd emosiynol, i wrando yn calonau, i barhau i geisio yr arwydd. Barhau godi bob dydd, i barhau berswadio hynny, bod yna fendith i'w chap a bod yr arwydd ei hun yn ei rhoi i ni. Yr ysgrythur yn sôn llawer am dyfalbarhad. Mae Iesu hun yn sôn am dyfalbarhad. Mae ei hun wedi dyfalbarhau. Mae o'n sôn ac wrth i ni fynd drwy yr efengyl yn ôl Luc dros nifer o flynyddoedd, y flwyddyn yn ôl ddaethon ni i ben. Mi ddaethon ni ar draws yr hanes yna, stori yna, ddameg yna, ynglyn â sut y dylen ni'n barhau a dyfalbarhau yn gwenio hefyd. Mae hanes i'w gael o wraig am wraig sydd yn mynnu dal ati. Dameg mwyn dangos bod yr rhaid iddynt weddio bob amser yn ddiflino, medda Luc. Dameg, gwraig a barnwr di-hyd. Doedd ddim ots gyda nhw. Os basau fo yn rhoi dyfarniad cyfiawn i ddihyd neu beidio, ddim ots gyda fo amdani hi. A dyn ni'n meddwl y dyddiau hyn, fel yma yna y fath, y misgwyl, y baclog, yn mhob maes yn wirionedd. Os gynnwch eisiau triniaeth at rhywbeth at y dannedd neu am hynny eraill.
dod ar cyfnod disgwyl yn ei lawr. Ym myd y gyfraith hefyd mae'n ei disgwyl yn ei baclog enfawr o achosion i fynd drwyddyn nhw. Mi roedd y wraig yma'n disgwyl dyfarniad meddai Iesu amdani hi, ac mi ddaru hi blagio'r barnwr bob dydd nes i fod yn rhoi y dyfarniad yna iddi hi. Roedd hi'n disgwyl cyfiawnder. Ac meddai yn adrodd Iesu yn y farneg yna. Clywch eiriau'r barnwr anghyddion. A fydd Duw yn gwrthod cyfiawnder i gwerthfawrogion sy'n galw'n daer arno dydd a nos, a fydd ef yn oedi yn ei hachos hwy. Rwy'n dweud wrthych, yr un ei gyfiawnder ei tenebrydd, ond eto pan ddaw mab y dyn a gaeth e'r ffydd ar y ddaear. Barnwr anghyfiawn yna, yn andebyg i Dduw. Dduw sydd yn gyfiawn ac yn ddigarod sgynnon ni. Dduw sydd yn barod i wrando ar ein cais ni. Dduw sydd yn barod fel mae Dafydd yn dod a chyflwyno geisiadau i gyd ar sail yr un bendith yna yn geisio. Mae o'n chwilio, mae o'n ceisio yr arddwyr ac yn ofyn amdano. Nes, a mae o'n ei chael y wraig yma. Yn ceisio cyfiawnder nes yma hi yn ei gael. Ac mi allwn ni feddwl am y bywyd yna o wyndyd mae'r arglwydd Iesu'n ei argo i'w bobl hefyd. I'r defaid yna sydd yn clywed ei lais yn dilyn ei arweiniad, credu ynddo. Yn sôn yn y gwynfydau am y deyrnas yna, yr ydyn ni yn ei derbyn o fod yn ymofyn amdani, o fod ynglyn â'i cheisio hi. Teyrnas nefoedd, teyrnas dduw. Gwneud byd y tlogio yn yr ysbryd, oherwydd eiddyn twy yw teyrnas nefoedd. Gwneud byd, gwneud byd yr rai arweidir yn achos cyfiawnder, oherwydd eiddyn twy yw teyrnas nefoedd o ochr i'r gwynfydau yna. Ac mae'r deyrnas yn rhywbeth rydyn ni i'w cheisio hefyd. Rhywbeth sydd wedi dod yn ymhlith ni wrth i'r arglwydd Iesu ddod a dechrau teyrnasu. Yma fyddi ar ac yn ein calonau ni, bawb sydd yn ymroi i'w ddilyn. Mae hi rhywbeth sydd yn dod eto ac yn dal i ddod wrth i ni ofyn amdani hi, deled dy deyrnas byddwn ni yn gwylio yn gwneud arglwydd. Da ni isio i'r arglwydd Iesu deyrnasu yno ni ac yn ymhlith ac o'n gwmpas. Cy hynny fod yn amlwg i eraill, ac yma hi rhywbeth a ddaw eto yn ei chyflawnder. Pan fydd yr arglwydd Iesu yn gwbl amlwg yn dychwelu eto un plith ac yn teyrnasu, ac yn bydd popeth fel y dylai fod o dan ei osed a'i law. Hyd hynny, yr ydyn ni iddo fel barhau, yr ydyn ni'n cael galw i ddisgwyl wrth yr arglwydd. Iddo fel barhau mewn gweddi a gweithred wrth ddisgwyl amdano. Mi roedd gen i adnodau rhywun, yn symud heibio i'r hanes yna. A mi welwch chi rhywfaint ohonyn nhw yn y fan yna ni'n checio yr un cyntaf. Ond yna gymaint o anogaeth i ni ddisgwyl wrth yr arglwydd ac i ni barhau yn y bywyd o ffydd. Fel y mae Dafydd yn gwneud, felly hefyd y gelwir ar ein unau wneud. Yn salmau, Dafydd yn sôn mewn fan arall amdano fo'n disgwyl yn fwy ac y mae y gwylwyr yn disgwyl am y bore. Fwy ac am doriad wawr. A job y gwylwyr yn unig o disgwyl am doriad wawr, bydd y popeth
popeth yn iawn wedi'r nos sy'n heibio, doedd ddim rhaid iddo fo wylio dros y ddinas yn ystod y dydd. Yr un fath, dau felly mi'n bore fod. Mae y disgyblion yna'n llyfr yr actau. Maen nhw yn dyfal barhau yn y sgeidiaeth yr apostolion ac yn y gymdeithas yn torri bara ac yn y gweddiau. Chydyn nhw wisgwyl wrth yr arglwydd. Chydyn nhw gael ei adeiladu yn gorff i'r arglwydd yn y man ag roedden nhw y bryd hynny. Awdur y llythyr at yr Hebraeaid yn sôn llawer am y disgwyl ar dyfal barhau yma. Es cael y bendith dyn ni'n cheisio. Bendith cwmni yr arglwydd a gras sy'n arglwydd Iesu Grist yn eiddo i ni. Mae'n angen dyfal barhau, meddwl. I gyflawni ewyllus Duw a chymryd meddiant o'r hyn a Dawid. Meddai Iacob, sy'n sôn am ffydd yn farw heb weithredoedd, gan wybod bod y prawf ar eich ffydd yn magu dyfal barhad. Ni'n meddwl pam fod pethau'n digwydd o'n gwmpas ni fel yma. Pam fod ni'n gorfod disgwyl am ddim. Dyn ni'n cael ei newid, dyn ni'n cael yn gwneud yn bobl wrth i ni disgwyl wrth yr arglwydd. Yn bobl sydd yn ddibynnol, bobl sydd yn edrych ato ef ac yn ei geisio ef bob amser. Gan gadw'n golwg ar Iesu, medde y llythyr na'n Hebraeaid eto hefyd. Awdur a pherffeithydd ein ffydd. Mwyn y llawenydd oedd ein blaen, mi oedd efo ef y groes heb ddiffygio, yn ddiystyrru gwaith ac mae wedi eistedd ar ddeheuwawr gosiflaen Duw. Mae Iesu wedi dyfal barhau droson ni. Mae Iesu yn ynerthu ni i ddisgwyl ac i dyfal barhau eto yn ymwneud bob dydd. Dwch chi ne ymroi i dyfal barhau. Disgwyl wrth yr arglwydd. Geisio yr un bendith yna y mae o yn ei haro i ni. Diffyg Iaswn, os o'n i'n rhoi i fyny mewn y Dafydd, penach rydaswn weled daioni yr arglwydd yn hir yr haidw. Ac mae yna enghraifft o'r rhain i sgwylio wrth yr arglwydd ac mi fyddai'n arfod efo'r hanes yma. Enghraifft ohonyn nhw yn disgwyl ac yn dyfal barhau ac yn cael cyflawniad yr hyn yr oedd Duw wedi anfon iddyn nhw. Ond te rai ohonoch chi wedi clywed am yr unigolion yma o'r blaen yn Ynys Lewis, yn ystod Helen yna allan uwchben yr Alban. Yn sôn am lle yr wythnos dwytha yma bod pobl methu fforddio prynu tai yno. Gymaint sy'n dod i mewn ac yn prisio pobl leol allan. Sounds familiar yn Nghymru. Ond, yn 1950, mi roedd yna ddiwygiad mawr iawn o'r ysbryd lan ar Ynys Lewis. Fe welwch chi ar y map yn y fan yna lle digwyddodd y diwygiad yna. A hyn oedd wrth braidd y diwygiad yma, oedd bod yna ddwy, alw ni nhw'n hen bragedd, achos mi roedd pobl yn 80au, 50au, hen, iddoch chi. Ond erbyn hyn, dydyn nhw ddim mor hen pobl yn 80au, felly yn y 2020au. Ond mi roedd, welwch chi henwen yma yna, Peggy a Christine Smith. Dwy henwraig, dwy chwaer. Un yn llall wedi ei chyfyngu'n arw gan Grug Cymalau. Drosti i gyd. Mi ddaru'r ddwy ymroi. Hefo'i gilydd i weddio am i ysbryd yr arglwydd disgyn ar yr ynys yna. Ac i eglwys Duw gael ei chodi o'i marwyddra eto. Ac mi ddaru ni weddio y bydde Duw yn anfon efengylydd
atu nhw i'r ynys, ac mi ddaru nhw berswadio yr holl eglwysi ar yr ynys i fod yn gweddio hefyd, ac mi ddaru nhw ddal ati yn wyneb pob achos na oedd bethau'n dod fel bydden nhw eisiau gweld nhw. Pan ddaru nhw ofyn i'r dyn yma yn Cyncanbl ddod i gochwyn, doedd o ddim gallu dod. Ond dan hynny ddim i amharu arnyn nhw, ar nhw ddal ati weddio. Ac yna mi ganswyd gweithgaredd yn cael ei fod yn ddyn agor, ac fe ddaeth i'r ynys neu welwyd diwygiad nethol ar ysbryd glân yn y man hwnnw. Fel yr oedd Duw wedi agor i'r ddwy wraig yma. Yn yr un modd, Capel y Nant ym Mhenllyn, 1705 hynny. Yn neb geled sy'n y diwygiad yna. Ysododd Duw ar galon un plentyn i fod yn gwylio dros i eglwys yn disgwyl wrth yr arwydd. Mi ddoth yna blant eraill i lofft y capel i weddio hefo'r plentyn yna, ac mi ddechrau i diwygiad yn Capel y Nant yn Mhenllyn. Yn bell o Ardal. Mi chwthodd y gwynt yna a mi ddiodd yn diwygio grymus iawn mewn llawer o lefydd ar draws Gwynedd a Chymru. Mae Duw yn gosod pobl ar waith i ddisgwyl wrtho fo. Os ydy Duw am weithredu, yna mae Duw yn gosod pobl ar waith i ddisgwyl ac i ddyfal barhau mewn gweddi nes ei gael. Nes cael yr hyn yma yn ei anfod iddyn nhw. Wch chi'n mynd fod yn bobl sydd yn bodlon ddyfal barhau, disgwyl wrth yr arwydd yn yr un modd. Er mwyn ein. Amen. Amen. Fe gawn ni air bach o weddi, gawn ni gloi efo Emyn. Dwi'n gwneud ni honno ar y CD, ond o'ch chi'n ni fod yn gweddio, gawn ni gyd gweddi'r arglwydd hefyd, gallu synhwyro, fel mae'r arglwydd yn gofyn i ni, lyhau ar i'w deyrnas sef ddod i'n fydd. O'ch chi'n ni weddio? Duw ein tad. Ni'n diolch i ti mae Duw sydd wastad ar y blaen i ni wyt ti, yn trefnu ar yn cyfernu, yn gwybod yr hyn sydd orau i ni. Ac arglwydd ni'n diolch i ti am y synwyr yna sydd yn calonau uned hefyd fel Dafydd, i fod yn dygeisio di, i fod yn ymofyn yn ddydemol, i fod yn byw mewn gwirionedd i chdi, yn edrych at dy hawddgarwch ac yn ymofyn am ddat. Arglwydd, dyro i ni syched a newyn am dy bresenoldeb. Nes y byddi di yn digoni ni arglwydd, yn dy gwmni di hyn. Nes y byddwn ni yn nofio mewn cariad a hedd. Nes y byddwn ni yn cael y llawnder na fod yr wyt ni yn ei addo i'th blant. Arglwydd, fe dysgiwn ni mai bywyd o fel barhad a disgwyl sydd i ni yma ar y ddaear hon. Ond ni arglwydd yn gofyn i chdi cynnal ni yn ympererindod. Yn cynnal ni bod yn bobl sydd yn edrych at yr arglwydd Iesu ac at yr hyn oll yma ef wedi wneud trosodd, wedi dyfal barhau hyd yr eithaf ei hun ac wedi rhoi i ni echawdwriaeth yn ennigiau a bywyd a beru byth yn y gwmni. Dduw ein tad, yn cyflwyno bywydau i chi, yn cyflwyno gwaith am amser, yn cyflwyno wythnos yma sydd yn dod o'n blaenau i chi, gan ofyn i chi fod ymlyn â ni, ymlyn am bywydau, ymlyn â'n ceisio ohonos, cyfyddi di yn cael dy ran ym mhob rhan o'n bywyd a'n amser arglwydd. Cybyddwn ni'n dau, o geisio dy fendith di, yn gallu bod yn fendith i eraill
Pawb beth sylw sydd ar yn meddwl fi y bore yma, gan ofyn i chdi enithio, trigarhau, cynnal, nerthu ac iachau o dad. Cynnal ninnau hefyd, mewn ysbryd o wedi, dros y pethau yma wyt ti'n haddo i ni, ac yn ei roi yn faich o wedi i bob un ohono ni. Pan i weddio dros yn teuluoedd, dros yn cymdeithas, dros yn eglwys arglwydd, a i chdi eto yn weld â ni, a i chdi yn codi ni fyny, a i chdi berin bod ni'n cael llamenhau yno ti yn fwy nac mewn neb na dim arall. Fe fy nhw'n hyn yn enw ar y Iesu. A chyfrif ni'n rhaid cael cydweddio efo gilydd. Patrwm yna wedi a ofod Iesu i'w ddisgyblion yn wedi arglwydd. Ein tad, a hwnnw sy'n newydd, sa'n tebyg a hyn, delwch y dynas, mewn arglwyllus, yn cys yn ei, felly ar ddeargryd. Dyma ni hefyd ac yn barn yn ddel, a mae ni Jesus yn ei, yn ôl rhywun yn rhywun, ac yn cael ni blyblygydd. Neithiau gwaed ni ar dŵr, am sydd yn teithio nesaf, a herf, a gofiant, yn ysgys. Amen. Mwch i ni ar yn golwg ar yr arglwydd Iesu, wrth i ni glywed canu arnat Iesu, boed